se mi aggiungete sono un warm toast e facciamola grazie a ribito e facciamo una brigata il bromo a ti addonare stasera full guys raga stasera full guys ciao federino ma sei tornato a casa però puoi mettere pure l'eco e fa questo effetto molto federino no credo sei tornato a casa dai gioca giustamente mi stanno dicendo di sbrigarmi un attimo oddio che è fastidio quando mi vengono tutti oddio che frase è brutta oddio so facca di tutto perché se ti capisco non ti vedi proprio non ho capito a latine sei ancora vostro ho partito male madonna no sono lungo e ho capito non ho seguito e butti questi qua hai mai provato strumble guy hai mai provato strumble guy ah strumble guys ma non è tipo una copia cinese di guys ma di più strumble guys davvero strumble guy è meglio strumble guy è meglio grazie per il follower dai mannaggia ma non ci voglio credere un giorno prova strumble guy va bene un giorno prova strumble guy va bene nomi twitch sui twitch mi chiamo vincenzo del ottimo basso cairo strumble guy strumble guy prova strumble guy che bello che bello mamma mia che grafica un attimo raga raga di twitch davvero ve lo faccio vedere eccolo qui strumble guys si si da fall guys è diventato una brutta cosa di fall guys si no ma calcola sta andando giù eh siamo in venti cioè se non ti sbrighi non entri si quali se la cresce sulla puntura oh ma vabbè ma partire cioè uff e usci bisogna che caso partire ok allora 7 qua fuori verso l'arrivo ah questo è quello file fall cioè guarda che gioco vedi se sta muovendo visuale vedi se sta muovendo visuale oddio ma se sta muovendo tutto a caso ma perché what no cosa sta succedendo no c'è un problema raga sta girando solo cosa succede no io c'è un problema io c'è un problema serio mi sto a girare mi sto a girare a caso no che cazzo succede raga no ma ma perché mi gira così no dopo ritorni su fall guys che è meglio guarda che guarderai quei fan non giocare io ti do veramente ragione di ara oh ti devo dire la grafica fa cagare però i giochetti forse sono un po' più carini questi vai luca vai luca no luca ok ecco io oh parco luca priolo che li dì luca priolo ah luca priolo ok ho capito ciao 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 grazie per il follow ma sti cazzi ma sti cazzi perché io mi chiamo player hox ww k ma poi come sgambettano come sgambettano oh c'è madossa con chi parli sto parlando con mattia vabbè io ti faccio per luca priolo che secondo me vero luca secondo me è schillato vabbè tipo priolo quelli che vendono no no vabbè no però lui conosce le hack vabbè lui conosce le hack però ecco il tono giocava a trumber guys volano fanno luca priolo fanno luca priolo guardalo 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 luca priolo no è schillato cioè da quando voglio rinascere luca priolo e cosa hai fatto? ha vinto eh vince sì no luca priolo non voglio più banna vince luca priolo sì guarda come conosce tutti i trucchi no vabbè ma tutto detto no vabbè ma sta scherzando no non è possibile sì questo è meritato però woman ok penso di essermi qualificato ma poi finisce il round c'è scritto round anche il mondo non èquinhoissimo no vabbè ma ti è continuerai la discordaачa di capriolo ciao gilietta dispera niente daí va bene Comunque questo gioco fa veramente schifo Ah questo era quello dove Luca ha fatto tutte le hack strane Ho fatto due, ho provato pure, ho calcato da sotto Non sarò mai come Luca prima No Niente Io elimina round Comunque Stumbleguys è troppo bello questo gioco Soprattutto quando finisce No io il giro non mi piace 23BB13 e RB2009 RB2009 No Andreino no 23BB sta vincendo Che caldo, comincio a sentire caldo Wow che caldo, buonasera a tutti Oggi mi sento proprio a Rio de Janeiro Ha vinto, oh guarda fa pure il balletto Ma non vedi Non c'è un balletto da capra questo Guarda come il balletto da capra È tipo Fortnite Questo gioco è il gioco peggio buggato del mondo Non è noioso Non è noioso perché è un meme Cioè tutto quello che succede non ha senso Ok Sì Non sei tu il problema Meno male Ah ma quindi ci sono giochi in questo bellissimo Cioè tutto sto beat sheet Tutto un bello forte Potente Per giocare A Stumbleguide Sono a 3060 Mi fai giocare A gioco che Mi sono rotto a giocare Mi sono gioco Gira sui tostapane Gira sulle penne Sulle calcolatrici Stumbleguide Sulla mia calcolatrice Casi Oddio Oddio è tutto dritto Oddio è tutto dritto Oddio Oh porco a due Verona Vabbè Dai Era uno di Arrivato Guardo Is Non glieli fatta Io ma in questa mappa Vi ho fatto strada Cosa Round Me lo metti con l'eco Round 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 È delissimo Poi per uscire dal gioco Partire Partire Io 2-0-8 Sicuramente Non faccio parte Di questi 8 5 6 7 8 Eccomi Allora Ok Possiamo Tutti 16 rimanenti 7 7 Grazie Per La scelpatia Mi ha confrontato Sumbleguide È tipo Sumbleguide Però Però Terzo Dun Paso Todo Quiero